Muka somsawi ferang kogibo sengtai kirilia Lama himtini busu habibo lamtai korolia Kubui kothoma sui kelangna kakelamni theibai Sengno redi sini manthai sini tongthai rang saha rimaya khe kemai thangdi take bengdi lama Sebaik kelang nai jenjal kai jono Hogi kelang nai lama ke bengno Manai salsa imang no Kui botang boceng le kabaya ti promote thani bo thangka IPF ti mo thangka ti luwa khna bom harok kini ti prasan bage kok lam kaham rok thaiman amon rok nara bo hai message to belaka hambai jeng nagi bubagra or 28 ot ni jong hang state ungo apro bo sai langjak ob buja thamani phaipro je sukmaya sak ang chai na tongnai phaipro phaipro ang chinti prasan bage Orhe solution tu fine himani. Apa seng nasional tanggal jeng youth dog, te di WF tong di promote tong, pas sodot di prasarok. Jara or tong ba aing logo tonai rabo haino. Bu bagan nasional tonggo, bu bagan tamu sapai cino, pas jeng tu tamu tu fine. Jeng asa klayo, jara tini thangmani rok, apa jeng tangi thang jeng sainia, dia asa klayo. Borok bu bagan ingin borok thang kana, dia jeng borok di bising tu kaye. Ba bu bagra bising te jeng jefro phainai jeng apono bu bagra tamo ti pheka bu bagra saklaine jeng abo bising stangta ati prasarone man thai ba jekono ti prasar sanmung sane je tong mane bom hai sanmung no sanka nei man kan ka ti prasarone success ba ti prasarone muthang jangnai amai bom hai no ni thani bom hai abono naidi chini kira ti plan chini main target chini demand kira ti plan tongnai ni tongai Kiaba gira di plan bini bising tamo mana para solution bising kai cinta pemain jaga ni. Engke gira di plan dari cengkai land power ba ceng patah pun ceng lima ya. Engke cengkai borno cini edisi hang ceng jepang cengkai patah nai cini bor kiri borno jaga mana ceng lima ya. So ang mas bi ceng nanggo land power. So ceng abo ten bar ceng salia bubagra joto sai manai bubagra jeti fenai. Apa pura 100% di prasana solution ba di prasana pura safeguard di fene ceng khaklayo. Abagino tini asik kedengma cinti prasara asik kedengma nasional tongmani mas ya mana ya asik post ke tongmani abo joto yang yono bagino bubara tini asik ke pini dok fani bagi bo 14 lok ti prasana bagi bo thangai tini chai ka tin tongmani 3 days mane 80 hours ke bang kata bung gangke maybe 90 rok songai ka na rok sing ti hangke so bini je kosto chini mai tongmani abo jeng joto ishorok jara Kristen ngthang jara Hindu ngthang Muslim ngthang Buddhist ngthang joto na janjani ishoro diai mani bagai abo diai mani ashibad bai je ti prasa thansa tongmani jeng angtebo kobungnai chini thansa ini tin ti prasa ma thangmaman poribo jeng matang thiasa na jeng thansa tongima thangnai tamo thansa se joto koplaing go bubai na thansa ni message no jeng thiasak no chini besabuni phaipono chini jera sa thansa ni message langai no borno phani klama thangnai amna tongmai ta